Shalom, horas ma dihita salutna. Salehut perhladu HKBP Bonang Indah, pasahaton selamat hari Minggu ma dihamu amanginang, remaja naposo bulung, nama dohoti ibadah di gereja, nang di bagasta marsada-sada. Selamat hari Minggu ma dihamu amang inang parhalado nami. Huriani tuhata nani haholongan, mersadini roha mahita muse sadarion, lao memuji tuhata di minggu 10 tolu dung trinatitis, atong sian nasa roha duhot hapor siaon, tapasangak ma Tuhani, tapuji ma ibana marhite ede pujian, songon topik di minggu ta sadarion, di halomohon debatado hamuban ni roha. Tapuji matuhata marhite buku ede 135 ayat sada rodi tolu marpungudo di jolom. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Disuruh debatado anakna gabe pardengganan taringot tudusata, hamu alea kadongan, molo songoni di haholongi debata hita, ikut dohot dohita masih haholongan sama hita. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo nasuha tudosan, amanami na di banua gijang,
moliate marohanami tuho, ala dilihan ho anakmu nasasadai tuhami, jala dipalua ho hami sian gonggoman ni sibolis. Hupangido hami tuho, say ramoti mahami di bagasan hatam, asa margogo hami, jupa masa hasusan, dohot hagogotan. Say sama dosa nami dohot pangalasyon nami di hatam na badiay. Say parbadiay marohan nami marhite-hite todim, jala pamasuk hami tungahang luan sogot, asa pujon nami hodisi, rodi saleleng nileleng na, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita siya buku de 414 ayat sada rodi 2, hubuan ma diriku. Tangihon hamuma patik ni debata di mingguta sadarion, ima patik parjolo rodi pasapuluhon, patik parjolo, ahudo debata ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganonmu jaladang jadi sumananmu, manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, yang go gabe sisobaon manang siuluan, patik patoluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yang go suture dalanna, aihona uhum na dosogot akan na marsineang di guarna, patik paopaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggui, di nauno marima ulahamu nasa silonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinihanmu, rodi ni isi ni halak pe, namang ebati hutam. Adi nauno mari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papituhoni, di baheni do, ubahen di pasu-pasu debata Jehovah, ari paradanan nai, jala di parbadiai. Patik palimahon, ikut pasang pemudo na torasmu, asa martuaho, jala leleng mangulu di tano nan lehon ni Jehovah di batam diho, patik paunopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalaku, patik pawaluhon, unak ko manako, patik pasyahon, unak ko olo makatidakon hata na sututu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon,
dang jadi di haliang ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni donganmu, manang naposana bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Beha padok ni debata taringot tu patik na sapului. Odo ahu do Jahoba debatam nin na debatata, pargogo na suhatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut papaton, pinopar ni akan nasogoroha diau, alaya sidorohaku dia akan nama ribu-ribu, akan nama holong ni roha diau, naso mangalawasi patiki, ima sahatna, atong rak mangido gogo mahita tuadupan ni debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon nahobar tepat ni. Amen. Marede mahita siya bukwede onom ratus wal puluh sada, ayat sada rodi dua, ale amang asir roham. Tatopo tima dosa tanah gudangi tuadupan ni debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, para si roha jala partaluk ni roha jalana basar doho, sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni, sai sesama sudedo sanami, dangadong nahu pangasaho kami dukonasi ni roham, hati goran na dipatupan ni anak mudo, nahu pangasahon hami tujulum, dibaheni pasonang jala apuli mahami, akan ani hokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
tabegema hata baga-baga taringot tuhasya seni dosata. Adong do dihita situa ni malim na songoni, na hudul di siamun ni habangsa hatongamon, na di banua gijang, di baheni tarbahen ibana do panguluhon, ro di ujungna, akan asadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana totong, asa ditangyakon na sida, hasangapon ma di debata na digijang. Tapuji matuhata marhite kor merikwar. Marede mahita sebukwede 430 ayat sada rodi 2 ai ditadado muali. Siana
Tatangihon mahatani debata nagabe epistel di minggu ta sadarion. Natar surat di pasal men biddu 50 sada. Mamukamay sain ayat sada rodi 10. Tajahama margati soring. Tangiang mangido hasian ni dosa. Edesya si David. Ujunaro panuriran ni sinatan manopot ibana dung dung diperjolma diperjolma nai Batseba. Asima roham diau ale debata hobar tudenggan ni basam sese sama akka pangaliosyoku hobar tu godang ni asini roham. Ia situtuma ahu buri sian hajahatokku jala paiyas ma ahu sian dosaku. Enunga huboto akka pangaliosyoku jala setong do sosod di joloku dosaku. Dopak hosab dingdo ahu merdosa jala najat situtudo di matam nahulahon asatun bonarho di bagasan padohananmu pita di bagasan panguhummu. Tongodo di bagasan hajahatod do au tubu jala di bagasan dosa di jakko dainang au. Sitong ni roha di bagasan do tongon lomo ni roham atong pabotohon ma habisuhon tu bagasan rohaku. Sai urasi maau sia dosaku marhite-hite sanggul asa tung iasau sai buri maau asa masaksak au sian itak. Sai patubagehon ma tuahu hasonangan doho lasni roha asa marulog-ulog holi-holi akan ang ginopuanmu. Ima sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tapuji matuhatta marhitekor ina parari Kamis.
Marede mahita sia bukuede 420 sada ayat sada rodi 2 marsoba au di jolom. Hatidako maha porsiao tai songon nani hatidako ni dongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsia Ibata Jehovah, ido ama patuguna sehatudusan, na tumopalangi dohot. Au posea, di Yesus Kristus, anak ni ibata Jehovah na sasadai, imana tinugoni si Maria, nagagagalian si Antoni Porbadia. Ido tuhata, naramon na bebit, ipanguman ni Silatus, namade tarpajol ibana di hau pinasilang, na tuwa-tuwa turong bintano. Namulak mangulo diari patuluhon, naman naik tu surgo, lau undul isyangon di bata Jehovah, ama naik pardugo na suhatu dusani, isimay panakay mamulak dogot tutanoon, magungpihala na mangulo dohot na mate. Au posea, ito ni Porbadia, jalanong sa darudia na badia, kudia hatapan ala Kristen akta na badia, do dia sisang dosa, do dia tayo na mandok, mulak mangulo dogot daging hala na umate. dohot yang luar narasuda. Amin. Tapuji matuhata marhite kor ama.
Tatangi hon mati ting ni huriata di bagasan mingkuta sadarion. Titing na masa di minggu ta sadarion. Huria na hinrongan di bagasan gorito atas Kristus. Saunara tangihon matiting ni huriata di bagasan mingguon ima minggu 11 September 2022. Na para julu. Gorni minggu sadarion di guarima minggu na basa pulutuluhon dong Trinitatis. Do topik di halomohon di batado hamu baon ni roha. Na paduahon jadwal parhubas. Na marhubas di mingguon arian ima perdita Johannes P. Sansibar Utar-Butar MSI. Pandita HKBP Lipo Karawaci Rot Serpong. Pandita Haris STH TH Store STH MM. Marhubas di parmingguon manugot pukul sia di HKBP Kodia Tangerang. Dot menguluhun pelantikan pengurus seksi dohot baptisan kudus. Nabatuluhun informasi pilihan. Memuka di hari sedarion, Minggu 10 September 2022, pilihan diganuk parmingguan umum di Patupa 2 hari babungu pilihan. Pilihan sada A, dos sada B, di babungu adorang Jamita, marhite kantong pilihan. Pilihan paduahon di Papung Tujolo dong sipul Jamita na pinasahat marhite kotak pilihan. Tuganuk pilihan khusus na maraboho di Patupama pinambahan kantong pilihan na di Papungu di pilihan paduahon. Paupaton pilihan khusus di hari sedarion Minggu 10 September 2022 pang pilihan khusus dohita tu haperluan ulang tahun kesehatan saresot HKBP Bunang Indah. Na pinasahat marhite amplop khusus nang may pirade ni huria dari pasahat tu bagas ni kotak pilihan paduahon. Na palimahon basar seksi perempuan. Dari sedarion Minggu 10 September 2022 duksipul parmingguan manugot pukul 6 wib dohot parmingguan arian pukul 10 wib. Seksi perempuan HKBP Bunang Indah patupahon basar makanan lahu mendukung program seksi perempuan di Huriatta. Tatupahi kegiatan non baik sangat di warna. Napa onopon ruas napida mamuka di hari sedarion Minggu 10 September 2022 pindah Huria ma kerogania mata tul semaduma si hotang inatai Dewi Kristin Burbakpahan Sien Wek Jerusalem pindah tu HKBP 3 Raksa Resort Perumnas Tangerang Distrik 21 Banten. Tatanya kom mana sida gabe ruas na mangulu di Huria na idapoton na sida. Na papituhon haruar sen keanggotaan Huria mamuka di hari sadarion Minggu 10 September 2022 dang rajumat tabe ruas ni Huria tabe Bunang Indah ima Septiani boru si tanggang boru ni amata keluarga khas tanggang boru si hombing na marenganan di Perumda Sana Indah Bulu S di Sada nomor 22 RT 010 strip 010 Sada Wek Jerusalem ala naing pidda ma gabe ruas ni Huria na asing. Nabawaluhon seksi lansia dari Rabu 10 September 2022 masuk pukul 10 WIB di Patupado PHD seksi lansia ruas na nang marumur 10 tahun tu kijang sinasoho tu sude lansia ni huriatta asaria mardohoti ulauni titingomma nagabe undangan resmi di sude horong lansia. Napa siahon pertanyaan uek dari Rabu tang 10 September 2022 masuk pukul 20 WIB di Patupa Huriatta ma pertanyaan uek di Wek Judea di bagas sini amata keluarga Purba Purba Jaitan nama ringanan di Perum Dasana Indah Bulu SR Tulu nomor 8 Bonang
Inganan pertanyaan di patupa di gereja HKBP Bonang Indah. Wek Bethlehem di bagas ni amata keluarga RL Siringoringo Baru Tabunan namaringanan di Perum Pesona Legok Blok C nomor 12 Tangerang. Wek Eprata di bagas ni keluarga ni amata N Sagala Baru Penggabean namaringanan di Perum Medang Lestari Blok B Tulu H10 Sada Tangerang. Dipanggil tu sudah ruas ni huriata tarlumubin adong duwek nabi asarya madohoti partangengani. Pasapuluhon pertanyaan gabungan remaja doh naposobulung saresot HKBP Bonang Indah. Di hari Sabtu tanggal 10 September 2022 masuk pukul 10 siang WIB maringanan di gereja HKBP Bonang Indah dipatu pada pertanyaan gabungan remaja doh naposobulung saresot Bonang Indah. Sinosohon tu sude remaja dok na pasobulung HKBP Bonang Indah asaro tu par penguani. Nah basa pusadahon perayaan pesta Gotilon marpardomuan tu pelaksanaan pesta Gotilon nanaing tapatupa huriat tadi hari Minggu 2 Oktober 2022 Hobartusi panitia pesta Gotilon perelekton proposal komitmen keluarga digandup keluarga ruas ni huriata nalah menupahi haperluan ulaun ni pesta Gotiloni. Perayaan Natal, lo tahun baru, jala papungu pilihan khusus hita diganuk permingguan umum ima di hari Minggu 10 September 2022 dohot di tanggal 25 September 2022. Sinosohon tu sude ruas nuriata asarade menupahi ulauni. Ena basa peluahon. Pilihan perhepengon do teruk ruas naro di permingguan nong salpo boi mata jaha di file nanap nasa ni huria berhitek uya grup manang uya keluarga atau pribadi. 10 tolu selamat ulang tahun perhalado rab do ruas ni huriata pasahato selamat panjang umur uklas ni rohama sude ruas ni huriata namur ulang tahun hatu tubuh do ulang tahun hot ripe siat tanggal 5 saat tanggal 11 September tahun 2022. Hatan itu hata si peta ia tersurat di Efesus 6 ayat 10. Dukon ni gabe tugu maruhamuna di bagasan Tuhani do di bagasan haguna na tugui. Aka guar-guar nomor ulang tahun do satu tubuh do nomor ulang tahun hot ripe boi ma tajaha di pail na nang penasa ni huria marhite uya grup manang uya keluarga atau pribadi. Songoni matiting na masa di mingguta sa darion di batama na masuk-masuk hita. Naing bigotama barita nauli na ni patolhasin na posona marede mahita siya bukuede 210 sada Tuhan Yesus si parmahan uhut ma hita papungulo pengelean sada A dohot sada B.
damai ni debatana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramuti hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna namang dainang dot sude na posobulung na niaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di narap hita namar minggu di Arisadarion di huriata HKBP Bonang Indah hami nanik pasahat to jamita tuhita saluhutna jumoloma patadahod diri ya hami padita Johannes butar-butar nunga marhasohotan mangalap boruni rajai tulang harianja sian huta pangaribuan jalan nunga di pasahat tuhat tuhami tulu dak danak dua mai bawa sadama boru sepudan jala marhubas mahamin waeng di huriata di HKBP Lipo Karawaci Resort Serpong jala nunga ya hamitong marjamita di son di tiki pertukaran distrik jala na paling menarik na parpudi na tiki kompema di huriaton macelas rohanami ateh mang tabunan boy hidahami dengan pancak konota do sudia mang situa mang situa hutagaul par tahun mang situa seturi do sudia mahita ras rohanami ala lau mulak kami adong dope bakso air no bae terkenal hari macai bagak do harua bonangon di narohalas roha jadi molate mah damang dainang saluhutna di hari Minggu sadarion sahak mahita turupuk jamita di minggu napasapul tuluhon dung tritasis lima sian ipangilum Lukas bidu 15 memuka mai sian ayat na parjulu sahatu ayat na pasapuluhon tajahama hatan itu hata jahau kami ma tutong-atongata ya bagian ayat sada sah 10 ima upama taringot tu biru-biru na lilo dohot ayat itu satu ayat 10 ima taringot tu hupang naso tarida dungi di pasol hot torop aka si calobeo dohot si pardosa dirina tu ibana laho tumangihon hatana jadi marmungut-mungut ma aka parise dohot si boto surat ai hatana sida dijakonodo aka pardosa pola sapanganan ibana dohot da sida gabe di hatahun ibana ma upamaon tuna sida isi hamu sahalak par biru-biru 100 anggotar depar sada siani naso tu minggalhon na sia pulu siai di ladang laho mangalului na so taridai paima jupaksa ia dung dapotsa dia pehon matu abarana sian lasni rohana jadi dung sahat ibana tu jabuna di papungu maka di papungu ma ale-ale dohot khobar hudulna di dokma tunasida marasni roha mahamu rap dohot au jala ala jupang au biru-biruku nong magoi hudok ma tuhamu sumantu sidogu modang lasni roha di banua gijang mida si pardosa sahalak na olo pau bahon rohana asa mida sia pulu sia partigor naso olo pola pau bahon rohana adong ma ulaning parupuan na marhepeng 10 hupang anggo mago sada sieni naso pagalakon na palito jala mana pui bagasna mengalului takas hupang nama gue pai maju paksa ya dung juk paksa di papungu ma aka ale-ale dohot khobar hudulna madok marlas ni roha maha murab dohot au ala nong juk pangau hupakku nama gue hudok matuhamu sumantu sido masa lasni roha di jolo niaka suru-suruan ni debata mida sahalak pardosa
na paubahon rohana ima sahana. Damang dainang dude akan apa sobulung narap hita marminggu di minggu ta sadarion tutulas do rohata molo dapota kita di hadiah. Alai ubal gadope las rohata molo pejupakta aka ugasata nasutarida. Ya, di sarana adong dongan manang na tua-tua sai mangalului dia teh kacamata kuning na upamana teh. Nah, ala dang buibi bana marnida takas. Alai molo itor adong mandok nyon inong nyon among. Bah, tahe mula tidak inna. Ido kan imajo taringot tu ugasan. Alai molo adong dope lubi sini. Molo adong upamana manang na dompet mai, manang na KTP mai, manang na aka buku-buku berharga mai. Welala molo mago gabe matsai borak do pakilalan ala gabi terganggu maaka urusan-urusan kan itu. Jadi mulu boy dapot manang na adong napa Jepang manang majupakon apala muse mulu mardalani ta sada luat dik mado peta kan itu alai pitor adong ma sahalak na matsai burju paulakon wah matsai las roha ate. Arung pengalaman nami tiki kami bertugas di Jogja. Jadi molo somal disan transportasi antar kecamatan provinsi gawe kereta api do. Jadi alani gudang niaka panupang di bagasan kereta i sipata olo do tading aka ugasan-ugasan molo sonari istilahna hita ala ngadong HP saya olo do aduk tading di si chargeran ala kan hola sidung dipakai ngapul dan itu dicabut etong no boy dapat tahe pakion narohana HP lalap dung modohodok dungo ngasahat terturun hira songoni. Jadi pengalaman nami maon tiki mar kereta api hami tiki sian Jakarta tu Jogja. Jadi pengalaman nami laho tu Jogja ala olo do sipata adong narikot ni tuhor ni pahaluar madompet HP dung haluar dan pitor ni pamasuk muse tading madompeti duktur pe haluar si stasiun baru pitaring ini Manggarar tong kan Manggarar transport lau mula danong termula mai betok tu bagasan kan mula matu bagasan malapor ma tu security Pak mohon maaf apa tadi saya ketinggalan itu dompet Bapak naik kereta apa ikon arong dotok tiket naik kereta apa duduk nomor berapa. Jadi sian rohaku waduh naik ngate mulak dope naingi alai dang adong bigogoku upasa matu Tuhan asih maroham melumago dompeti dang boyau mulak dang adong aka identitasu asih maroham Tuhan asih maroham sambil mertangi yang mau melapor tu pos security idok security Bapak tenang di sini kami yang akan mencari terlalu mana sih detong alang amar geser kereta itu kan aning borhak musik tu tempat nasi terhalahi mah komunikasi antar halahi baru terdelusi mah ternyata ditemukan dompet saya. Nah ditemukan ala adong minna nama lapor ada ketinggalan dompet bah tahe takut ada halak nak isi nama dapat to nih alai pada kesimpulan nah mau lihatema Tuhan di leoko dope boy mulak nama goi ala adong nama rasini roha surah dibuan sowoto kan itu songoni mana terjadi hea mamusi songoni masa tikiau mar kereta api dope tong jadi sian Solo tu Jogja. Jadi alanga mar jami tahu di Solo sian Solo tong mar kereta api ma tu Jogja songoni ma nang adong na di sabarang ni di habirang ni hudulan ni kereta api atau pibana turun tinggal mah dompet nak alai ala dang turun dupiau kubiring ada dompet kan itu hatok mau buat ala hui hotalak nah hatok mau buat ala sodo pe kareta itu turun mau hulujung mai bana dangi botu ibana na tinggal dompet na gora ma terus pa baru dokon Pak ini dompet Bapak tinggal wah
Iya, lupa saya. No. Oh, terima kasih. Ibu masih bagasan. Nah ini Nan. Oh tidak Pak, terima kasih. Saya juga pernah mengalami hal yang sama. Saya sangat berterima kasih kepada orang yang mengembalikan. Ima kesaksianku, amangina. Nang dohono tadi si tutu hita sihol rohata akan adong dihitai unang mago. Karena apa? Kita rindu bahwa apa yang sudah kita perjuangkan dalam hidup ini tidak hilang sia-sia. Puasa ikon dohonon ni Yesus parupa maonon. Bila ladang apola maol atusan anggo upama ni Yesus onate. Ala hita akapar huta ya, jika Bapak Ibu pernah tinggal di kampung bisa melihat ada parmahan ya, ada gembala. Ada yang mereka marmahan biru-biru, horbo, lebu, habing, bahkan malah diperserakan so kami di daerah Jogja Solo adong dorisi songon istilahnya gembala bebek ya, bebek itik ya, jadi itu juga digembalakan. Nah, Bapak Ibu saudara aka parmahan tentu dohono ta dimulanai dang marcita-cita kami parmahan itu kan mungkin rangasangan nasida karejo di sadenganan ale alani situasi dot keadaan gabi dang bui bena sida hot karejo di sini. Ujungnya dangadong di tempat pekerjaan yang lain, akhirnya mereka menjadi parmahan, ya. Lalu dung gabi parmahan na sida, tentu sesudah do parmahan adong diberikan tanggung jawab, dah. Songon molo parmahan biru-biru, bah tanggung jawab na ikon sadia biru-biru na borhat, ikon na say bilangan na namulang. Jadi langsung diro nang di perdalanan unang adong akan na mate manang namar sahid supaya semua domba maupun itik maupun kerbau ikut dinggado mulak songon ima kesepakatan alai pengalamannya keparmahan songon nakingan adong cerita nami di son amang butar-butar beda antara Palestina dan Israel kan gitu kan molo tado upamana molo parmahan di Palestina do parmahan di Israel mungkin beda ya. Alai cerita maju tadok konon. Molo kesaksian tadok ma molo Israel, bau manoeng. Taida ma di Pesalmen 50 sadai, Mazmur Daud, tete 51. Wahado Mazmur 23 di patuduhon si Daud, ia parmahani di batado. Hita holan naposona do. Nah, ditugaskan gabe mangulahon ahana di lehon de batatu ita. Jadi bahwa gembala yang agung adalah Allah Tuhan kita. Nah molo di bagasan kehidupan di Israel songo sidau maju tarokon di Pesalmen nata jahanakingan tentu iko gabe parmahan na burju do ibana asamura tu sata molo sidau di do ibana tumago do au gabe mabugang artinya mengalami luka karena membela, mempertahankan domba-domba bapakku. Ala bapak anak among narutong nama nuribana kan. Nah, baiklah aku rela untuk mengalami mungkin juga cakar, mungkin juga gigitan. Ala di sana dong do aka serigala, do aka makhluk-makhluk manang binatang-binatang pemangsa. Biarlah aku mengalami penderitaan demi mengembalikan biru-biru nahu parmahano. Nah itulah Daud. Makanya dia diberikan oleh Tuhan keahlian menggunakan abalang, ya kan, ali-ali. Nah senjata bagi dia untuk itu, tapi butuh keterampilan untuk menggunakannya. Jadi perlu latihan. Nah apa yang mau kita lihat dari jiwanya Daud songo parmahan. Ala di hangoluhun ibana do ngoluna songo parmahan na pinili ni debata gabe dipilih debata ma ibana gabe raja marmahan bangsa Israel. Ima. Jadi ketika kita dipercayakan untuk satu pekerjaan kecil, maka Tuhan akan memberikan pekerjaan yang lebih besar. Asalkan kita mengerjakannya dengan benar-benar. Mulu taulahod doi di bagasan tulus ni roha dohod nasa gogo nasa pikiran lehonon ni debata do musa itu hita akka ulaw na ubal gadupe songo dalan nama masu-masu hita ala ni pos ni rohat tatu ibana amang inang nani holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus
karakter dari seorang manusia yang bersedia untuk dipimpin oleh Tuhan, ido nagabe dalan tuhita asa dipilih di bata hita muse tu tingkat level kehidupan yang lebih lagi laho mamulahon akka ulaon di debata di tengah-tengah ni pertibion. Di bahini molo tacahan nakingan di dok Tuhan Yesus dimulanai sasitongna atar asing do ala di dok sonon dungi di pasol hot torok akka si jalobeo do si pardosa diri na tuibana. Jadi na adong dosa ada persoalan konflik masyarakat di mana orang-orang yang tidak diterima oleh para ahli-ahli Taurat, Saduki, mereka-mereka yang bertugas di bait Allah dan di calon nasida nanigoaran tanda kutip akapar dosa. Jadi ikon akan nasomar dosa do boy masuk tu bagas jor. HP naniulani Yesus dak songoni. Di bahini ahado diula Yesus. Pasol diri tu akapar dosa asa ditanda nasida hatani debata asamu barohana. Tujuan haroroni Yesus laho mabuan akka pardosa namana dadirina pardosa asamulak tu debata. Makana ni dokon paubahamuma rohamuna songo jamita ni Yohanes Padidi. Jadi ido na pinasahat ni Yesus. Laos ido nuaing na taida diturpukon. Alai adong halak na mangido hamu baun ni roha, alay adong do halak na makasuguhon hamu baun ni roha. Ido na masaon. Jadi uludo si pata hita neng muba sinaka nasudingkan, alay upamana di dok sonon. Bah, unang roho tu gereja bah, ina. Ai molo roho tu gereja marupa no gereja ini na paman. Pauba jo pangalahom ninna. Apa sa sitong na di bagasan na manangihok kata ni betaido. Boy di tanda dosa na lau pau bahor rohana. Jadi mulo datong si ibana rotu gereja manang dangolo ibana pertangyangan, dangolo ibana mandohoti akapunguan nya kana persea, bohama ibana boy manada dalan hanguluan do hasitongan nani Yesus Kristus i. Di ayat na padua ho di do songono marmungu-mungu maakapari sedo si boto surat iya hata nasida. O hata nasida do da. Di jakono do akapar dosa pola sapanganan ibana do nasida. Jadi persoalan ala marsaur do Tuhan Yesus dohot akapar dosa. HP nasida ngalilu ngamago. Isido haroroni Yesus laho menugu nasida marhite-hite hatani debata. Alaya dong nasusituju dangolo manang menolak Yesus. Gabe Roma Yesus mandok hataon. Jadi ido nang dohonot tatu hita saluna. Bahasa ikut dohonon ni Yesus upamaon latar belakang na konteks na digijangi. Jadi mulu adong sahalak napuna sa ido ison 100 molo sada sian biru-birui lao molo parmahan bahasa gabi buis lao sada biru-biru. Ala na parjolo hatorangannya ke parmahan alaon sipata akan nalaon akajatam mau. Iro kan, saya nang mengadangi, mengalulu ya kanasi, capalan naloma istilahnya kan. Nah, jadi mau laturon, kena zugal mau, kena dajal mau, ikon silicing mau, hiraima mulo konteksna hati, lau ma tusan, lau tusan. Jadi bu honota molo anggo biru-biru aka buru-buru, uduk deh itu idukna, molo ijolo idukna, ihutoni idukna. Nah, beda do aka catanate. Nah, imat hongon informasi di sen aka parmahan. Jadi ahado ba inon di parmahan. Ngaitad do. Ngaitad da sudi biru-biru nai. Moloon songonon mau, moloon na songonon. Moloon ikon ajuon, moloon ikon leono kacang, moloon ikon licingon. Nah, asa tersonggot mula. Moloon ikon songgakon. Jadi beda-beda do. Alai tumbuh hapi saluhuna hata kesimpulan ni sahalak parmahan ikut do namar holong ni roha. Jika dia bukanlah seorang yang memiliki kasih,
maka dia akan menyiksa semua domba-domba yang digembalakannya. Ala imana idokna parmahan gajian meloro pagi mulak sore dak peduli bana mau mate manang napo habi terserah. Na penting ro ibana pagi diwa muse mulak sore nai minta uang gaji harian. Alai molo parmahan na sian nasarohana do mangula bainon do laporan. Pak, ini tadi terjatuh. Pak, ini tadi saling menggigit. Pak, ini tadi tidak mau makan. Do akalan nasi. Jadi di boto napunasai matong. Manang didokon. Oh, on lanjutkan rawat lagi ya. Inna mulu medebu. Nah, adong masa ada biru-biru nalao manang nalilu. Hebatna molo hujaha se bahasa Batak molo biru-biru lilu. Alai hupang naso terida manang mago ya. Jadi mulu lilu nabui luluan dope. Ale molo ngamago ngamawol duluan. Ya. Son istilah ni benda-benda na dong di tengah-tengah ta. Damang dainang na ni holongan ahado naneng bonota marhite tulpukon. Na parjolo na dohonon na halak na soolo paubah rohana ima halak nalilu. Orang yang tidak mau berubah dari pola pikir, sikap hati, perkataan-perkataan yang menyakitkan dan merusak, mereka itu adalah orang-orang yang tidak mau berubah. Karena apa? Semua pekerjaan-pekerjaan itu adalah pekerjaan-pekerjaan si jahat. Orang yang hidupnya menyakiti itu bukan anak Tuhan. Karena anak Tuhan harus bisa memberikan pelayanan yang baik. Manang mangalehon hamu bau niroha halabohon holong do amang situ takal nakian HMH holong mangalap holong, ya kan? Ikon adong do holong mangalap holong. Artinya kita hidup itu menerima kasih Tuhan, dan oleh kasih itulah kita harus menunjukkan kita saling mengasihi. Nah, buktinya kita mampu bersatu karena kita telah menerima kasih Tuhan. Itu nabain nagabi olo tok kita rotu permingguan tupe gudang ngaka ulau tadi jabu gudang ngaka pesta pertanyaan do akalan nasi alai alani holong ni debata nau pinasahat na tuhita ido mabai kita tarot rohata tok tong ro marsahor do debata di bagasan asini rohana haroro taon ima aka namanadda dirina alai aka halak nasu olo ro tu debata ima naso olo paubah rohana. Jadi biru-biru nalilui ima biru-biru naso manada hamago onna. Alai molo songoni pe masa di tonga-tonga ni keluarga. Amang, inang, naposo bulung, danak, boy do o gabe pengalaman di tonga-tonga ni keluarga ta. Sipata dang mula amat tay, manak sebaliknya dang mula inat tay. Manang lawan ak ta. Ya, manutul lomona dohot akan nasi. Alai molotung pe masa nasongoni roha ni na tua nama kolongi di bata tok tong do mangido asini roha. Ditanyakon yanak konai. Asa anggiat di pardalanan ningoluna ditada hahuranganna. Jalaboy muse mulak manada dalan nasihat Tuhani. Ido anggo ulaun nyaka namar holong ni roha. Alai mulu ulaun yang kana somar holong di roha, udang do tabering songon najulu dong koran waspada, sering do usaha mulo tiki hami di syaptar. Mulai hari ini anak ini tidak menjadi anak saya ini nanti di koran, gitu kan? Alanya ai maralo natorasna tidak deneki. Mamolo ka budaya nasi. Alain yang do honot ta bahasa boy sampai hati. Mungkin dia merasa sudah terlalu sakit atau terlalu disakiti. Dang boy be hucalo pangalaho ni natorason. Sampai dia dibayar itu pengadilan. Dang boy di calo pangalaho ni anak kona. Sampai dituntut untuk keluar dari keluarga. Onaka pangalaho purtibi dong. Alai anggonan ni acarhon itu hata tuhita ikroha nama kaholongi do. Ala ido sasitongna nama nesa dosa doh na bau roha. Kasih itulah yang menutupi banyak dosa
dan yang memberikan solusi atas persoalan-persoalan yang terjadi dalam hidup kita. Ubah ini saya didok Tuhan Yesus do Tuhita asa tapauba rohatta. Dari hati kita maka akan terpola-pola pikir kita, mindset kita untuk melihat sesuatu bukan dari pola yang negatif. Alai ikum muncul do pemikiran bahwa Allah punya cara untuk memberi solusi atas persoalan kita. Adong do dipatupa debata dalan tuakana lilu om matangyangna. Rodo ibana manopot akka na olo paubahon rohana. Alai unang magabi dohot tita na nagabay mabahin na sida lao manang do. Odo na ni pangidona. Nabadua damang dainang ia tuhata mengido tuhita molohita parmahan songon natoras damang dainang di tonga-tonga ni keluarga ta ikubuy duhita gabi tiruan di hapor siaon. Tabereng si Timotius natorasna omakna opungna gabi dalan manadda di bata gabi ringgas ibana laos gabi naposo ni Tuhan. Orang tua menjadi model bagi anak-anak untuk dia bisa percaya mengenal Tuhan. Jadi ikuboy do patuduhonot ta perbue ni hapor siauta buah roh atau perbue ni holokta, ya kan? Ahado sasitong na patuduho kita na porsia di debata. Di ini di arah hotul pukod do tuhita unang gabe marlomo-lomo hita di pardalanan ni ngoluta molomasa aka hamaolon. Rodo tuhani manopot. Molo nalilu biasa nadang mulak ala nong medabu mai tu sada godung manang sada lubang. Jala muse ala mukira ngaluka, ya. Begitu dia jatuh biru-birui, tentu manang napak namai manang naulu namai atuk. Gabi dang bui bana morot. Sian nama saya sasitong na ngamulai tersadar. Ah tahe ngasala au. Dak kutangihon pajon di parmahan. Ujungna gabi tersesat. Alai pasubod deh sampai mati, dah. Di bahini di usahahon, di bain segala cara dan tenaga asa mengelului. Odo na pinatudu ni turpukotu hitam manginang. Harus ada usaha kita. Yang pertama usaha kita adalah berdoa, ya. Mohon bimbingan dan petunjuk Tuhan. Molarong akan dalilu di tengah-tengah ni keluarga tan yang pertama bukan manol soli, tetapi berdoa. Itu yang pertama. Napa duahon di pasahak matu Tuhan asa molo naiko kita do na mangulahon usaha imanang mapaubaru hata ikod do sienna sahapor siaon. Jika kita mencari sesuatu barang yang hilang, mari dengan iman katakan kepada Tuhan, Tuhan saya sedang mencari bersamamu, tunjukkan jalan, berikan aku kekuatan, berikan aku semangat. Ikon adong lupa kirimon nalau mula do sudiakan lebih molo nu ngata pasah tu debata omma nanirok namari tu foto soy mulak honalo jalangi aina dau hon waing alai yasdo debata laho mancakoko napa tuluhon nang dohonon ditulpukon semua ada waktunya adong do tikina patuduhon di debata tu hita molo tumpe hita merasa benar, orang lain merasa kita persalahkan, satu waktu kita akan terkoreksi, mungkin juga kita akan pernah melakukan kesalahan, ya. Jadi unang pasitong-sitong diri kita bahwa semua manusia sama di hadapan Tuhan, bisa hilang tetapi bisa kembali. Arong do istilah mubah manang mago, ya. Berubah atau habis. Jadi mari diturupukon unang ma saita pasitok sitong dirita jala tabaen dongata saitorus sahiran asala. Allah tidak mau membiarkan kita dalam pola pikir itu. Tetapi di bagasan Tuhan Yesus Kristus terlumuwi parupuan nakingani melodido disokan dirha. Dirha itu menurut tema di Israel itu adalah seperti hiasan, ya. Hiasan kepala wanita. Mahkota, ya. Nah dirha itu atau mahkota itu ada seperti batu-batu hiasannya, ya. Nah itu molosong kita tong
merta atau karena sortali. Nah, kalau sortali itu dan apalah dong mas di siete mungkin akan kuningan do akan imitasi. Nah, mungkin dirha itu adalah seperti batu-batu yang berharga ya. Nah, ada 10. Alai madabu masada. Alai molo madabu masada alarong do pisianai. Toy mak dak pola. Bisa aja ya kan? Karena masih ada lagi 9. Tak pola gabe hirana dua ngak kita. Alai anggo parupuan daw. Terus do ibana nunut ninget disapu, digeser kursi meja do akan lanasik. Alai ala ringgas nirohana dohot nunut nirohanai dapok ma dirha nama gue. Gitu kan? Mulai dong di bahasa Batak hupang nanti. Hupang itu bisa jadi uang ya, tetapi juga bisa menjadi perhiasan. Tetapi harus ada usaha amangina. Itu yang mau diingatkan oleh firman Tuhan. Iman itu harus disertai dengan usaha. Haporsiaoni dan boy haporsiaon na pasif ikut do aktif ido na pinangido nitu hatta di bagasan modukta. Jadi Allah menginginkan pertobatan. Pertobatan harus disertai dengan tindakan tobat ya kan dari apa yang sudah dilakukan. Kalau orang melakukan tobat setelah dilakukan kumat kan nah, itu bukan tobat alai ikon tota ya kan kalau tobat dan taat. Jadi unang hula-hula tuh sih kenapa Daud sampai jatuh dalam dosa perzinahan. Apakah Daud punya hobi playboy? Tidak, dia bukan orang yang terpikir untuk berzina. Makanya dari mulai dia menjadi terpilih menjadi remaja atau sebelumnya pun dia fokus kepada panggilan Tuhan. Tetapi sebaik-baiknya orang di dunia ini pasti ada kelemahannya. Dan itulah cara iblis untuk menjatuhkannya. Asa unang adong jol manasi tong di portibion baino ni sibolis do nasa dalan laho madabu ibana. Hitapi sude gudang doaka hagaleo do orang ata. Daud gabe mangalapku dohot naibet seba ya bahasa idok naibet seba ala nunga adok amat tanah nyenan itu kan dan idok si bet seba ala nga berkeluarga si bet seba alai alanya gabe madabu ibana. Konteksnya adalah dia hidup sebagai warrior, pejuang, pahlawan, perwira. Nah, ketika dia tidak lagi mengerjakan tugasnya sebagai warrior, perwira perang, maka kelemahan dia adalah dengan matanya yang jeli seorang Raja Wali, dia akhirnya dimanfaatkan untuk tidak melihat sasaran. Alai mamereng aka naso dalanna. Naik metong ibana tu gijang ni jabuna kan? Hape adong masa halak ina-ina meridi di gijang ni jabuna. Naon luar biasa dong. Ada ibu-ibu mandi di atas rumah. Ya di atas rumah ngapain mandi? Mandi kembang. Ya. Mungkin dia rindu dengan suaminya yang lagi berperang. Lalu dia mandi di luar. Di bereksi dau, mai ai mata anak tong mata ni Raja Wali do. Kan? Adong meridi. Bah, si donon narahana. Ido dalan na ibana uben na madam. Ihukup ibana madosa nai. Hape daftar hukupan angguna bauk. Ate. Manang nabo hape molaruk tabuan aka jagal se pesta lupa hita ate dung bau bi berhobotuan adung doabe jagal itado konin kan molo dihukupi lam leleng lam bau kan ikon hatok mula se pesta bongkar semua icomur kan unangi pasobu jadi songoni ma bauna ujung na Roma panurirang natan paingoton nah olo do hitai paingot olo dedang alanya harga diri. Emangnya kau siapa? Saya raja. Kok berani-beraninya kau tegur saya? Bisa ya? Tungdak dana pepai ngotok kita, molo nati kos ikut tajakod do. Mulai hati taruh. Untuk koni tapa ubah. Proses kita untuk berubah. Jadi unang ala dibupang kata, ngape jabat kita, ngamorah kita, holana dong sunggul-sunggul, tak tuawi, tualadin, turinna ke. Holana dong samita, ido tikos dia mang alhaddo dak dua winna pau baroha mamang inna tapi sakra nai ko pau roha kita
Nah, itu yang harus kita bangun dalam hidup kita. Jadi dipanggil turpukotu hita unang gabe songon pangalaku pon ni si Daud. Alai ikut olomuba nalilui. Ay nga sa ngalilui bana. Aray Roma panurangi pengoton sadar may bana tamartang yang may bana doh marpuasa. Jadi konima muba marohana. Mulai sieni didokon di sadar raja-raja. Sebenarnya Daud tidak punya dosa sepanjang hidupnya. Hanya ketika dia mengambil istri Uria orang Het itu. Hanya itunya dosanya. Nah, kalau itu pun tidak bisa diberesinya, maka dia tidak berkenan kepada Tuhan. Alai ala ulu dibana paubahor rohana. Jala sembah sujud sampai dia berpuasa, bahkan mungkin juga seperti kita ya, dia buka bajunya, dia pakai goni untuk menangis sampai menggunakan abu, terus sampai dia sadar, akhirnya dia sadar, ternyata saya tidak perlu menyesali semua yang saya telah perbuati karena saya telah serahkan kepada Tuhan. Jadi melonunga tapasa tu debata hamu bau nirohata unang besai taingo ingo akado sama masa lalu ya. Karena itu akan merusak tenaga kita, merusak kesehatan kita, merusak pikiran kita. Roma aka kanker, Roma aka jantung, Roma aka stroke. Alai molongan tapa satu di bata, di dok. Semua orang yang mengaku dosanya, maka Allah adalah setia dan adil. Maka dia akan mengampuni semua dosa-dosanya. Jadi nggak jelas, dah dong bi. Holan ikon diam dikatakan. Alai moladong dosa tanah sutadok tu di bata dang ngadok tarsesa yamang. Tung ringkas peho margareja inang molodang di pasato tu debata hape ngata dokon Roma hita majakon hasisan di dosa ane dang ulu hita di leo do musik matsebaga musik renungan mengaku dosa alai dang adong nolo mengaku dosa mula maho songo pardosa gitu ale mololo hita bau barata mula mahita songo partikor sadati kiarong makesaksian songo non Hiado hita ratu samosir teh tu parapat tu berita manang na tu pelabuhan Peri. Jadi arong masahalak rose Jakarta laho merlibur tu samosir. Jadi somalma alanga di bagasan nak kapardalanan sipata olodo ba sepatu penga kotor. Jadi arong ma di pelabuhan Peri tukang semir sepatu. Nah itu ibana Pak tolong inatong. Asa dipayas sepatu kan amat tau dak pola merasa perlu alai asiro hatahe mabereng dana kon rohana ilem mas sepatuna kan itu isemir matong jadi idok mas hukma cerita arung do mungkin kira rasa 5 menit bolo semir sepatu kan kau siapa di Papua mak bapak saya tahun yang lalu ngamoding kan bah itu turut berduka dah mas cerita musik omak saya Mas Sahid. Nah. Jadi gawe daksi kola biau laho ngasemir sepatu. Bah, itu teh. Oh, ma jonok mah lagi makata tai. Ido amat toma bah. Do priati bah. Alai makuling mapiri. Tat ino bah. Dang dingo amat tai be turi buat mas sepatu nai terlari me bana masuk. Ada dung di bagas sepiri mardalan ibereng bada dana kibah. Naro anda dana kon. Riko ni hepengi itu au neng manu robat ni omaku. Ape rau mama tahun narohana. Tangis benar Pak, terima kasih. Bah, mata bereng bah. Amat saya duduk kape pakai lalanda dan aku ali pasobu narohana. Ramai bana wisata. Ali tur pikir bana bahasa satu pamulak. Asa upa Jepang dan aku narohana. Mulak me bana ilu li bana dah halok teri dan ki di pelabuhan ni. Isu kuma ang tadamu son dana na sonon ina aduh ngalai sona soro ina bah pasanang ro aku tuh ama berita nang ngamoding ngom aneh jadi ngamoding ngom aneh dabok majabi bai lukan atau bah minta maaf ate juga dulu kabeh heping manuroba ni makmu ate nasumoding do narana cidok ke diban masono melulu ho gabi anakku mau dah ibereng bana dang arong betahin na ikon mangabati au be lupa ina lama ya lagi jadi bom may bana Jakarta rak malaki ya matodo ina tahun dak memang dang dak dana na jadi ima donganna merlas ni roa lagi alai dang taboto partikian sadatiki kecelakaan ma amat tado ina totiki berdalan ibana tinggal di Jabu jadi holan
ro baki dak dana kodo nama saya tangis. Alah 2 hari ibana di tadi kon narhana tangis ibana. Alai Roma ketutur daun ko marapot do hita ai jabot tuise ai tanot tuise ai mobilut tuise torino to tak peduli hal hon tangis dana kon tiba tanah hido na diangkat dana kon jewon non dana kon toy usir mai inna jadi rono taris gimana Pak? Memang Bapak ini hanya mengatakan siapa yang menemukan pesan saya hanya dia yang berhak memiliki harta saya ini nak. Ih dia mah pesannya metong dibongkari malemari. Dibongkari sudah tidak dapat. Jadi yang hidup di butal hetong, jabu dok tano dok mobil dok akartani keluarga. Jadi wama kena jugul kan. Yang kati mah sudah tu pedang arong serah terima yang kati audo hana anak abang na audo inda sudah mando au ate. Audo pung na ini yang kati sudah. Jadi holan tuho inna ibereng ibana tung putu ni amatay do inatay disikan holanom madiaw holanot do na dirohak dangarok pola perlu dia wakanon kaon ini mesti di haul matorus putui jadi ima jalan na romanotaris kan bahasa babua dia hamu ka barang-barang osude na ijulo ka pikap jadi mukira tabagi nama alai coba majo martangiang mengido habis suhut se Tuhan wahado sautna saya haul dana kopo tu saya haul terus ai sona peduli be halau tau mah dua pesa dakola be ono putum dia narana sindur kan ada pesan bapak samamu tidak ada jadi kalau kita terjadi apa-apa sama bapak sama mama ya simpanlah foto ini ya oke lah simpanlah. Ale tariok me bana simpan foto. Coba sebentar. Ibongkar mak foto. Ipu dina HP adong dibaen surat wasiat. Surat wasiat. Siapa yang memegang foto ini, maka dia yang berhak untuk memiliki semua harta warisan kami. Ijah anu tarison. Jelas tanda tangan suami dan bapak ibu. Jadi jahau mah keputusannya semua harta ini adalah milik anak ini. Belangama sudi. Pak kosong pikap mulak sudi barang-barang ini. Mulak malahi tangadong dibuan nang kepala sabik-bik. Sejabi. Amang inang kesaksian on boido honota ala pajulu gugu babudi holong. Jadi nang mahita makanguluhon pajon di bata ai di halomo di batado akka naupawahon rohana. Amin martanya mahita. Tuhan Yesus Kristus mau lihat ma disungguliho kami marhite upama biru-biru na lilu. Sayunang magabe dohot tami lilu manang palilu-lilu diri pikiran rohanami. Laho mangyahi akka portibion gabe susah ngulunami so di saliling-lilingna. Urupi hami Tuhan asa toktong hutadahami diri nami jolma nagale jolma pardosa jolma na ikon paubahon diri asima roham Tuhan tatap maruas ni huriam narap hami war minggu di HKBP bonang indaon asa tutuma Tuhan gawe bonang na uli ingananon tuhami saluhutna gabe tadda maon dingolu nami nagabe hurahutok kami manang nagabe hupar baju kami gabe ulus nami bain ma Tuhan gabe inganan para sauran nami nauli ingananon boy hami masih alapan holong masih alapan gugu masih alapan pos niroha dohot hapor siaw pasu-pasu sudi parhaladun ni huriam tarlumobi namar hubas rap dotami di pukul 10 amang situa utagaol para gedda amang situa siaturi partiting amang situa saragi kolekte do calo situa inang borune baho do calo situa amang simbolon do sudia kapar hubas song leader seksopon nang operator proyektor homa Tuhan na masu-masu hami tukpe di bagasan at kapakobasyon nami
kudang aka na hurang alai posto roh nami Tuhan molo marhiti-hiti sian asin roham dohami sesaum do aka hurangan nami sudi aka program ni huriam naik si patu paud di tonga-tonga ni huriam ima songon pesta gotilon do aka ulaun na asing pasu-pasu salhuna ruas ni huriam nani leomo gajang ni umur berulang tahun pasu-pasu masalhu na Tuhan asa marhiti si aka ulang tahun na buhay kami manatap aka nauli na denggan di pardalanan minggu nami do sudi aka keluarga na ulang tahun pernikahan pasu-pasu ganup asa marhiti sian aka basa-basa mi terbaik kami toktong marpos ni roha utang yang kami Tuhan aka ruas ni huriam na dibagas aparsahiton do pemulihan amang situa RH Ritonga sian wi Judea nyonya si Tohang boru siahan wi Nazaret amang si Morakir boru Munte ima sian wi Bethlehem Homa Tuhan na mga lehon hamalumon lo hai pason di Judea ka naniai ni pamatang nami ala parsahiton Tuhan upuji kami magwarmu ni najum kami paubuah roha Rupi mahami mulak si bagas coroon di bagasan pos ni roha. Asima roham Tuhan, leo maaka capalan nauli, tuaka hianakon nami keluarga, ama nami, ina nami na mangula, asa marhiti sinaka pasu-pasumi, lam tabba do pelas ni roha nami, laho mamilihud di nami, do pasahat to pilihan nami, nagawi dalan nami, madok moliate toktong, tuado pamu. Luas maaka yanakon nami na di bagasan tangyang na mangido asa dapotan diakka ulaon na dumengkan dohot diakka na hirim rohana dapotan diakka sirokap ni todina ukka dalam patudu tu nasida Tuhan akka nasahapor siaw asa marhiti iti siani boy nasida gabi rumah tangga na mangulu haduan dukon pajupang di bagasan Yesus Kristus. Tuhan, ngido kami tuado pamu rupi masude aka punguan kor Mary Choice, punguan kor Hina Kamis, dot punguan ama, naung patubegion edde puji-pujian tuado pamu, toktong ma pasu-pasu sudi aka punguan nadong di huriamon, asa marhiti siani terbaik kami marhubas di bagasan las ni roha, pasahat to puji-pujian hamolateon ni roha nami. Moleate di padita nami, padita resort nami yang padita sitorus, dot inang bel pro dot sude aka parhubas di tonga-tonga ni huriam pasu-pasu matoktong di bagasan las ni roha asa marhiti siani tau hasangapon hamuliau ma di warmu sude ruas ni huriam naromar minggu dari sadarion Oma Tuhan na mga leon aka nauli na denggan di sude ngulu nami nang aka usaha dot bisnis nami pinuji pinasanga magwarmu Tuhan mangasahon guardanakmu Tuhan Yesus Kristus jalo matang yang nami amin ruas ni tuhata tapasat mapiliata pilihan na paduahon marid de mahita si bukede nomor 400 sia ayat sada do udu na mata patungo piliata Siapa
Pasahat ma piliata tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Wado haroroan ni saluhut silian leon na dengkan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masien na nilohon mi tu hami pilian nami tu ho. Say jalo may gabiwab na husus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupar hasya kami pilianon. Pati bulkon harajaw mu di tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silihon-lihon mi tu hami. Asalam gir-gir hami madok molyate tu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali ama nami na di Banua Gijang, sai pinorbadia ma goarmu, sai Roma harajaumu, sai saut ma lo meniroham di Banua Tongaon songon di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siap hari, si sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tu hami, una kami togihut tu pangunjunan, palua mahami sian pangako. Pasu-pasu sen Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaurhon madamena tuton di munabi. Amin. Amanginang perhalado sumitan. Saluhutna hami namarhubas di mingguta sadarion pasahaton. Selamat hari Minggu ma tuhita saluhutna. Minggu. Horas ma.
ulang.